Malázia sei apoiu Timor-Leste iha área oioin, hodi fasilita Timor-Leste atu lidera Simeira ASEAN iha tinan 2029. Embaixadór Timor-Leste iha Malázia, Lizualdo Gaspar, informa, governu Malázia disponivel atu apoiu Timor-Leste iha área oioin, hodi fasilita Timor-Leste atu lidera Simeira ASEAN ne'ebé sei akontese iha tinan 2029. Ke kuandu ita anunsiu ita-nia intensaun atu sai prezidente ba ASEAN nian, governu Malázia nian apoiu tebes, i sira disponivel katak bele apoiu Timor-Leste iha área saida de'it maka sira, ita presiza. Iha área infraestrutura mós sira-nia kompañia sira prontu atu bá apoiu, i área kapasitasaun ba rekursus umanus, harii sistema para oinsá maka bele fasilita ita sai uma-na'in, sira prontu, ne'ebé fila fali ba ita atu identifika área ne'ebé maka prioritáriu sira ne'ebé maka ita presiza Malázia nia tulun. Diplomata ne'e hatutan, governu Malázia durante ne'e apoiu ona Timor-Leste iha área oioin, inklui apoiu ona Timor-Leste sai membru ASEAN iha tinan kotuk. Atu dehan mós katak iha 2025 tinan kotuk, ho apoiu governu Malázia nian, liuliu Primeiru-Ministru Anwar Ibrahim, ita konsege tama ASEAN. Ne'e atu hatudu de'it oinsá mak Malázia apoiu ita. I além de ida-ne'e, sira fó formasaun liuhusi Malaysian Technical Cooperation Program, MTCP, fó treinamentu barak ba ita-nia ofisiais sira, i até kuandu durante Malázia sai prezidénsia ASEAN nian, chairman ASEAN nian, sira fó biban ba timoroan sira para mai akompaña sira-nia organizing committee, sira-nia komisaun organizadora, atu haree ba substánsia, no mós haree ba lojístika protokolu. Ida-ne'e hatudu oinsá mak Malázia apoiu tebes ida. Fó-hanoin fali katak, iha loron 26 fulan Outubru, tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai nu'udar membru plenu ASEAN ba dasa 11 ne'ebé hala'o iha Kuala Lumpur, Malázia. Luciano Amaral, GMN.